Ассаламу Ӏалайкум, кӀентий. Шуна ма-хаъара, вайна тӀе шийла кхаъ беана, вайн накъост Бислан караваха воллу, зуда ялош ву иза. Бислан вайна ма-хаъара дика накъост вара, дика доттагӀа вара, вайца вонехь, диканехь даимна хуьлуш вара иза. Школехь дуьйна дӀа цхьаьна кхуьуш дара вай, хӀинца бакъдерг аьлча дӀасакъаста дезар ду. Всё уже, кхин вайн накъост вац и. Юхавала некъ ца бисна цуьнан, селхана каро ма яьккхина цо. Собар де иштта. И хӀун къамел ду дан? Тахана ву, кхана вац, вац и? Иштта ледара стаг муха хир ву а? Со лелла-кх лично цуьнан девнехь тӀе а хуьйцуш. Зуда бахьанехь вай кхуьссур ду хьо? Накъостий кхин оьшуш бац, бац и? Хьан верза, хӀе? Ши шо хьалха зуда а ялийна, дӀа а вайна, тахана гуча а ваьлла, хьо хӀинца хӀун ала гӀерташ ву? ХӀун ала гӀерташ ву и? Соьх дӀа ма тарло ала гӀерташ ву-кх. Соьга-м кхиниг дийцара, сразу под каблук вахча волий ду хьуна бохуш. Бакъдерг аьлча, сайна дукха езаш хиларе терра, со чӀогӀа реза ву-кх. Так, дӀавало, де ваьлла оккхар ший, пайда боцуш даьккхи аша гӀуллакх. Хьо араваьлла? Хьо зуда а ялийна боьха каравахана ма боху. ХӀан, каравахана аьлча нийса хир дац и, сайн ирс карийна-кх суна. А цуьнах лаьцна со эр ду хаьий хьуна, суна сайн зуда дукха еза-кх. А зудчо веш ма вай стагах стаг, тахана ца винехь, кхана вийр ву, хӀумма дац, цундела ас и лара а лору, со цуьнан гӀуллакхе хьожу. ПхьегӀаш хилла ца ларийна, ас юьлур ю, горгам ца хьаькхна, ас хьокхур ю-кх и, сериале хьажа езаш йиш яц цуьнан, хьажийта, хӀунда ца хьожуш ю и цуьнга? Цхьа халахетар диний, зезагаш эца, зарплата хьаделлий, дӀало. Цхьаверг хуьлу зуда ялийначул тӀаьхьа, зудчуьнга шена хетарг, шен дагахь дерг дӀаала кхоьруш. Со иштта вац, со ца кхоьру, ас ма-дарра дӀаолу, хӀун еза хьуна, хӀун лаьа хьуна, мича доьлху вай? Сих-сиха накъосташа хоьтту соьга, шу муха Ӏа шу иштта бертехь, чӀогӀа атта Ӏа-кх ас сайн луург, сайн хетарг жима юха а олуш. Цуьнан айфон езий, ас машен дӀайохку, цуьнан керла бедар езий, ас кредит оьцу, хӀун хала ду, хала ма дац и, паспорт хилчхьана. ХӀинца аша эр ду, муха Ӏа хьо, иштта Ӏан мегар ма дац, мегар ду дера, хӀунда ца мегаш ду, со Ӏаш ма вай. Ца йоуьйту. Нохчийн гӀиллакхах, гӀуллакхах ваьхна хьа а веана, йоӀ еха эхь ца хетий хьуна? Со цкъа а Ӏийна вац. Я ваши гӀиллакхаш не знаю. Хаа деза. Баккхий нах бахкийта безачохь ша хьан веанара. ГӀиллакх доцу-м. Я и чу я тӀаккха? Яц. Сан таро ю хьуна. Ца йоуьйту. Шу шорта бахам бу. Ца йоуьйту. ЛадугӀа? Бизнес ю. Малый бизнес. Виноводочный люк завод. Хьан верза цкъа кхин гӀиллакх доцуш волу хьан бахам шех Ӏехалур долуш дац хьуна, тхо кхийтарий хьо? Дика ду. ДӀавахьа воьду со делахь. Ховса, хьан йоӀ цӀа ца ягӀахь. Цец ма валалахь. Давай тӀаккха, старый. ХӀай, хьуна хила!